N baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, bii tubaabu karoo tili 14, November karoo, 2024, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi Gambia diŋo doo bulu, muŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Holland bankoo le kaŋ, i ka a fo a ye Lamin Sadam Sanyang. Ate le ye jaabiroo ke NPP la regional chairmanoo la URR, i ka a fo a ye ko Bubu Drammeh. Kabiriŋ Bubu a ye kumoolu munnu ye a loŋ ko kuma koleŋ baalu, a ye wolu le fayi United Democratic Party la ɲaatonkoo kaŋ, muŋ keta Ousainou Darboe ti. Ate Sadam Sanyang a ye yitandiroo ke Bubu Drammeh la ko kumoolu munnu ye a loŋ ko i ye wolu le fo, i maŋ ɲaŋ na ka i fo. I la saŋo be kaaɲandiŋ daameŋ to, i la hakkiloo ɲanta wara la le fo i kana kumoo fo muŋ ye a loŋ ko i la saamoo mantooroolu be jee. Bari i fele ɲiŋ ti i ye i faŋ dooyaa, ate Sadam Sanyang be diyaamu kaŋ, a ye jaabiroo ke jamaa la muŋ keta Bubu Drammeh ti. A ye yitandiroo ke Bubu Drammeh la ko, i ka munnu fo teŋ, wo nteŋ siloo ti. Anduŋ i ye a fo ɲaameŋ na sila fanaŋ nte, anduŋ i ka diyaamu muŋ ye alifaa leŋ. Bankoo alifaa leŋ, patiye ɲaatonkoo le fanaŋ mu a ti, aniŋ wuluulaa leŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye yitandiroo ke ko, Bubu Drammeh, kumoo wo le ye a fo, ate maŋ kumoo fo. Anduŋ Sadam Sanyang, a fanaŋ ye jaabiroo ke Bubu Drammeh la. A ye muŋ ne fo a ye, ali be wo bee le moyi la ɲiŋ kacaa kono. N be duŋ na wo kacaa le kono, ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko Lamin Sadam Sanyang, a ye wo le fo Bubu Drammeh. Wo koolaa n si naa ŋa jiibeeroo ke a fo a ye ɲaameŋ na. Ka alitelu tentu, ka ali jayi, alitelu munnu ye a loŋ ko ali ka a lamoyi. Ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa, Mansa Kallankeo tentu, ŋa a jayi, a ye n balundi fo n futata ɲuuɲoo waatoo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendiŋ ke n na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, n be junube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu, moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲiŋ luŋo i maŋ a maabee noo waatoo la siyo kamma la, fo sii niŋ suu junube kafaroo la. Kulloo junube, bankee junube, ŋa meŋ loŋ junube to, m maŋ a loŋ, ŋa a baara n na joŋyaa kamma, fo a si a kafari n ye, a si a ke n ye baraaji daafariŋo ti. A si laajaŋ soonayandi, a kiisi neemoo dii i la, mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye, mennu be neemoo tanoo kono, a si i bondi jee, a ye i dundi a la arijanoo kono. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo la, aniŋ ali kontoŋ sendiŋo la, kabiriŋ koyina fo kaato, n be a kara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musu kafurinkee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Lamin Sadam Sanyang, AKA Badibu Mansa, n be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. N baadiŋolu, n naata le puru ka jinkandiroo ke moo la, ka meŋ kumandi Bubu Drammeh la, meŋ ka a faŋ kumandi Doctor Professor Bubu Drammeh la. Moo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ kumandi kaafiroo la, a maŋ a loŋ. Bubu Drammeh a ye jaabiroo ke n na party leader la kumakaŋolu la, wo ye meŋ fo a la diyaamoo to. A maŋ daŋ jinkandiroo doroŋ na, bari a ka bula party leader la baaneŋ na. A muruta naata ko ntolu mu opposition, puru ko opposition yaa, a ye wo ke kaafiriyaa ti. Bubu la diyaamoolu kono, a ye kuma kuntaŋ jamaa fo jee, nte wolu bee jaabi noo la. N maŋ waatoo soto, bari normally, n maŋ ɲaŋ na update o ke la, ko n ka a fo ɲaameŋ, moolu ye a loŋ ɲaameŋ, ko jaata kendeyaa la karoo la, n maŋ ɲaŋ na update o ke la. Bari kuma kuntaŋo doolu be jee, hani jaatoo si n bali, fo n si wolu jaabi noo. Hani n maŋ i bee jaabi, bari doolu be jee, fo n si wolu tomboŋ, ŋa jaabiroo ke a woto la, ka hakkilimaayandi woto la. Bari a ko, Ba Ousainou diyaamuta baa Koyita la, a la kuwo la. A diyaamuta wo la, a ye Ba Ousainou jaabi woto le fo a ye a kaaneŋ fanaŋ. A ko, wo be wo fo la wo diŋolu. Feŋ te Gambi, wolu be taama dulaa la. Bubu Drammeh hakkiloo ye i jamfaa. Bari i la alifaayaa be ɲaameŋ, janniŋ i be diyaamu la, i ɲanta le ka i miira foloo. Ka kali miira, kuwo ke foloo, i ye kumakaŋ fo, koolaa i naa diyaamu, i ye a fo i be i miira la a kuwo la. Ousainou maŋ a fo moo kana taa tubaabuduu. A ko Ba Koyita la. Fo Ousainou wo diŋolu mennu be tubaabuduu, fo wolu taata niŋ Ba Koyita la baŋ, Bubu Drammeh? A ko melu ka taa baakuwo la, i ka faa siloo kaŋ. Keɲoo ka melu baali, kende baali. Jiyo ka buloo kosi melu kunto, i ka faa. A be ɲiŋ ne fo kaŋ fo n te kuu ke noo la meŋ si wo stop noo n na bankoo kaŋ. Ousainou maŋ a fo moo kana taama de. Bari niŋ moo keta haasidoo ti, moo la kuwo konnanteyaa niŋ haasidiyaa be i sisoo kono, i ka diyaamu teŋ ne. Because i ye kuma le jaabi a maŋ meŋ fo. Ousainou maŋ a fo moo kana taama, a be baakuwo taa la. Wo Ousainou diŋolu meŋ ko i taata, fo wolu taata aniŋ baakuwo le. Niŋ a ye a tara Ousainou diŋolu taata baakuwo le, i taata jee. Ousainou ko a be diyaamu la baakuwo ko le, i si a fo a ye, i diŋolu taata aniŋ jee le. Bari Ousainou diŋolu maŋ taa aniŋ baakuwo le, ite ka naa fo i ka bula a la, i ka wo kuma kuntaŋolu fo jee. I te i miira la baŋ, i te i hakkiloo la baŋ? Naam, i si Ousainou koŋ noo le. Naam, i si faa noo Ousainou na le. Wo maŋ ɲaŋ na a tinna i la alifaayaa be daameŋ, i ye naa ka kuma kuntaŋ fo, kuwo meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ ɲoo taa. I maŋ ɲaŋ na wo fo la, i la alifaayaa tambita wo la. Bari meŋ faŋ faŋo ye a tinna n wulita naŋ puru ka naa jaabiroo ke, ite Bubu Dramé la. Wo le keta ɲiŋ ti diyaamoo ɲiŋ kono. I ko opposition yaa, i ye wo ke kaafiriyaa le ti. I ko wo le ye a tinna ite bota kaafiriyaa kono. I ye wolu tu kaafiriyaa kono. Ite tarata musilimeyaa kono. Bubu Dramé, i hakkiloo ye i jamfaa. I ye a loŋ ali ka ali la ɲiŋ kuma kuntaŋ siifaalu sembendi melu la. Denkusendeŋ dunnaalu melu ka a fo ali ye ko, Ala Kuraanoo ko le ko, i ye Ala batu aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, aniŋ ali la mansakewolu. Tooɲaa, Kuraanoo ye wo fo le. Bari muŋ ne ye a tinna wolu ka a dandi wo to, aayoo meŋ laata wo kaŋ, i buka wo futandi naŋ jee? Bari a ye meŋ fo wo to, niŋ a ye a tara ali niŋ i maŋ d'accord noo kuu la, ali ko ali si ke ɲaadii, ali si Ala la kitaabu Kuraanoo waliŋ aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam la hadiisoo. Ŋa a miira wo le laata, bari muŋ ne ye a tinna i buka wo futandi ali? I ka daŋ ɲiŋ na doroŋ ko Ala ko, Kuraanoo ko ne ko, ali si ate Ala niŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam batu, aniŋ ali ye ali la mansakewolu fo. Bari muŋ ne ye a tinna meŋ laata wo kaŋ, i buka wo futandi jee, ka a fo niŋ kiitiyo futata daameŋ to, ali si Ala la Kuraanoo waliŋ, aniŋ Rasul sallallahu alaihi wasallam la hadiisoo? I buka wo laa jee de. Bari niŋ a ye a tara wo le faŋo mu, i ko meŋ fo teŋ, a be wo le ɲaama, Ala be a fo la le ko, wamma Rasul sallallahu alaihi wasallam meŋ jiita naŋ, kiilaa, meŋ keta ɲiŋ kiilaa ti, Ala ye meŋ kii naŋ moolu kaŋ, a be a yitandi la moolu la le ko, meŋ ko, niŋ a ye a tara ate Ala nte, astafurlah, niŋ a tara Ala subhanahu wa taala niŋ ate kiilaa sallallahu alaihi wasallam koolaa, wo to n ɲanta ka n na mansakewolu le batu kaatu wolu le kummaata a bee ti. Danduŋ Rasulu be wo le fo, because i ye a kii naŋ moolu kaŋ feŋo ferendeŋ na, a ye a bee futandi le. Bayiri kabiriŋ Suratul Anbiya, Kuraanoo la suura 21, a la aaya 600, a ko, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, n maŋ i kii feŋ na fo ka ke hadamadiŋolu ye neemoo ti, aniŋ kayiroo. Wo neemoo niŋ kayiroo, a ye wo bee futandi moolu ye. Wo lemu ɲiŋ ti ko, kuwo kuruŋ ti meŋ ye a loŋ ko ntolu la nafaa be wo le kono duniyaa laakira, a ye a bee futandi le. Bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko n na tiɲaa niŋ n na janoo be wo le kono duniyaa laakira, a ye wo fanaŋ bee futandi le. A ye a bee bondi n ɲe ɲoo to le. Woto niŋ a ye a tara ka mansakewo soosoo, wo mu kaafiriyaa le ti, Rasul sallallahu alaihi wasallam be wo fo la moolu ye nuŋ waato. Niŋ a ye a tara Ala subhanahu wa taala niŋ ate Rasul sallallahu alaihi wasallam koolaa meŋ ɲanta ka batu, wo mu mansakewolu le ti, a be wo fanaŋ koyindi la moolu la. Bari a ye muŋ ne fo wo to? Biriŋ moo naata a ko a ye ko, ya Rasulullah, a ko a ye ko, ite, Ala subhanahu wa taala niŋ ite koolaa, jumaa le jarita puru moolu ye a batu? Ɲiŋ mu hadiisoo le, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko, kiilaa la hadiisi senuŋo lemu. A ko a ye ko jumaa le jarita puru moo ye a batu, kaatu ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ Buhari niŋ Muslim le ye a fiila. A ka a ye ko ite niŋ Ala subhanahu wa taala niŋ ite Rasul sallallahu alaihi wasallam koolaa, jumaa le jarita puru ka a batu? Rasul ka a ye ko i baamaa. A ye a ɲininkaa fulanjaŋ to, jumaa le jarita ka a batu? A ka a ye ko i baamaa. A ye a ɲininkaa siiɲaa sabanjaŋo, jumaa le jarita ka a batu? A ka a ye ko i baamaa. A ye a ɲininkaa siiɲaa naaninjaŋo, a ka a ye jumaa le jarita ka a batu? A ka a ye i faamaa. Siiɲaa naani, bari a maŋ a fo a ye Ala mansakewo loŋ. Wo to niŋ a ye a tara moo ɲanta batu la, meŋ maŋ ɲaŋ na ka soosoo, wo mu n na alifaalu le ti. Anduŋ n na wo alifaalu meŋ faŋo ka i fo teŋ, ate Ala subhanahu wa taala faŋo le ko ŋa i batu, a ko ŋa i buuɲaa, a ko ŋa i horomaa. Bari a muruta le koteke, a ko n si i soosoo. Hey, Rasul sallallahu alaihi wasallam ko, qulil haqqu walaw kana murran. Niŋ tooɲaa naata, a ye a fo hani a be i faŋo le bala. Bari niŋ i ye a je n ko, Ala subhanahu wa taala ko, n na wuluulaalu, n si i soosoo noo le. A ye wo fo sooroo to le. Sooroo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sura Al-Mumtahana, wo le mu Kuraanoo la suura 16njaŋo ti, a la aaya 4njaŋo. Biriŋ Ala subhanahu wa taala ko n ye ko, a ko ali ŋa yaakaari Annabilaahi Ibrahima la. A ko ŋa yaakaari Annabilaahi Ibrahima. Annabilaahi Ibrahima, wo ye muŋ ne fo a la moolu ye? A ko a la moolu ye ne ko, nte seneyaata le feŋo ti alitolu ka meŋ batu. A la moolu kono, a la wuluulaalu be wo le kono. So wo la wuluulaalu ka meŋ batu, a ko ate seneyaata le ka tambi wo la. Woto wo la wuluulaalu ka meŋ batu, Annabilaahi Ibrahima ye a la wuluulaalu soosoo wo to le fo ka baŋ. A ko a seneyaata le ka tambi feŋo la ɲinnu ka meŋ batu. Woto niŋ Annabilaahi Ibrahima ye a la wuluulaalu soosoo wo to, Kuraanoo le ye a fo. Bari wolu ka meŋ batu, ate le seneyaata tambita wo la. Bari a maŋ naa wo to fanaŋ. I ye tentuŋ Kuraanoo kono, Suratul Maryam kono kiliŋ. Suratul Maryam, ate le mu Kuraanoo la suura 19njaŋo ti, a la aaya 33njaŋo ka taa a la aaya 36njaŋo kaŋ. Nabilaahi Ibrahima ye muŋ ne fo a faamaa ye? A ko a faamaa ye jee le ko, n faamaa, londoo le naata nte kaŋ, londoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa ite kaŋ. Ala ye londoo le dii n na, londoo meŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a dii ite la. Ala ye londoo le jindi nte kaŋ naŋ, Ala maŋ meŋ jindi ite kaŋ naŋ. A ko a ye woto niŋ i ye naa n kaŋ, i si a je n si i kandandi siloo la meŋ be tilindiŋ. Wo ye muŋ ne yitandi ko Ibrahima faamaa be siloo meŋ kaŋ, siloo maŋ tara tilindiŋ. Woto Ibrahima ye a faamaa la siloo soosoo wo to fanaŋ. Bayiri niŋ a faamaa be siloo kaŋ meŋ be tilindiŋ, a te a fo la a ye ko, niŋ i ye naa nte kaŋ, i si a je n si i kandandi siloo la meŋ be tilindiŋ. Because a faamaa la siloo ɲiŋ maŋ ke sila ti, siloo meŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. Wo to a ko a faamaa ye ko, niŋ i ye naa nte kaŋ, i si a je n si i kandandi siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. Woto Annabilaahi Ibrahima ye a faamaa oppose jee le. A ye a faamaa soosoo le. Ittaqullah. Ali ŋa silaŋ Ala la. A ye a faamaa soosoo jee le. Fo ite le duŋ na misilimeyaa be tambi la Annabilaahi Ibrahima la baŋ? Ite le la diinoo loŋo si tambi noo Annabilaahi Ibrahima la baŋ? Meŋ loota ka a fo a la moolu ye ko, nte seneyaata feŋo la le, feŋo meŋ ye a loŋ ko alitolu ka wo le batu. A muruta ka a faamaa ye ko, Ala ye feŋ ne dii nte la, a maŋ meŋ dii ite la, londoo le jiita nte kaŋ meŋ maŋ jii ite kaŋ. A ko a ye woto niŋ i ye naa n kaŋ, ŋa i kandandi siloo la meŋ be tilindiŋ. A ko a faamaa la siloo le bayi, ko wo maŋ ke sila tilindiŋo. Bubu Dramé, hani bii ŋa tenteŋ Kuraanoo kono, sooroo meŋ i ka a fo a ye Suratul Lukman. Kuraanoo la suura 31njaŋo. Ala subhanahu wa taala be diyaamu kandi Lukman diŋo le daameŋ to. Lukman ka a fo a diŋo ye daameŋ ne ko, a ka a diŋo yaamari, ka a fo a ye ko, i kana fulankafuyaa ke. Fulankafuyaa kuu baa le ti, junube baa le mu, junuboo meŋ ye a loŋ ko a warata, ka a fatandi puru muŋ na fulankafuyaa. Ala subhanahu wa taala, a ko a woosiita fanaŋ. A ko wo siita ntolu bee. A ko wo siita muŋ ne la, puru n na wuluulaa fuloolu, n si i toopatoo. N si n na wuluulaa fuloolu ɲiiɲaa. N si n na wuluulaa fuloolu toopatoo. Kabiriŋ hamalatul ummi, waatoo meŋ i ye a loŋ ko a baamaa ye a konoo taa, fo a taata fo a wuluuta, a suusindi sanji 2 wuccoo kono. Wo koolaa, Ala subhanahu wa taala ye muŋ ne fo wo ye? A ko a ye ne ko, i si jayiroo ke nte Ala subhanahu wa taala la, aniŋ i la wuluulaa fuloolu. A ko a ye i si niŋ i la wuluulaa fuloolu, i si nte jayi, i ye nte doo aniŋ i la wuluulaa fuloolu bee. A ko a ye kaatuŋ, ite niŋ i la wuluulaa fuloolu bee labaŋo mu nte le yaa ti. Ali be labaŋ na nte le, Ala subhanahu wa taala le yaa la. A tententa a ko a ye ko, niŋ i la wuluulaa fuloolu ye i yaamari kuu la, kuwo meŋ ye a loŋ ko a si ke nte Ala sookoo ti. I ye i yaamari kuu la, kuwo meŋ ye a loŋ ko a si ke fulankafoo ti ka naa nte Ala subhanahu wa taala yaa, a ko i ye baŋ a la, i kana a ke. Ala ka a fo fanaŋ ye jee le, i si i faamaa oppose, niŋ a ye kuu fo, kuwo meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ ɲoo taa. Niŋ a ye kuu ke, kuwo meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ ɲoo taa, i si baŋ a la, i la wuluulaa fuloolu. Ala ko a ye jee, niŋ a ye a tara i ye i yaamari kuwo la, kuwo meŋ ye a loŋ ko fulankafoo le nte Ala ma, i kana soŋ. Woto diŋo ɲanta le ka a wuluulaa oppose niŋ ate be siloo kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a jenkita, a maŋ ke sila tilindiŋo ti. Anduŋ wuluulaalu la makaamoo be mansa ɲaato. Niŋ a ye a tara batundiroo be ke la, according to Buhari niŋ Muslim be meŋ fila ka bo Rasul sallallahu alaihi wasallam bulu. Bari, puru ka mansakewo oppose, Bubu Darame, niŋ a ye a tara ite ko mu kaafiriyaa le ti. Annabilaahi Ibrahima alayhi salatu wassalam, Ala ye Annabilaahi Ibrahima kii naŋ ne, ka naa Namuruuji bun Kan'an nooma. Annabilaahi Ibrahima mu Ala la annabiyomoo le ti. A ye Namuruuji bun Kan'an, a ye a oppose le. Fo biriŋ Annabilaahi Ibrahima, wo meŋ mu Ala la annabiyomoo ti, Ala ye meŋ kumandi a teeroo la, wo be Namuruuji mansakewo oppose la waatoo meŋ na, fo Ibrahima duŋ, alayhi salatu wassalam, maŋ a loŋ nuŋ ko niŋ ite ye mansakewo oppose a mu kaafiroo le ti. Fo Ala subhanahu wa taala, a be Annabilaahi Ibrahima kii la Namuruuji kaŋ temboo meŋ na, Ala duŋ faŋo, Ala kana ke n junube ti, a maŋ ɲiŋ loŋ nuŋ, fo a ɲinata ɲiŋ na le ko, he, n be Ibrahima kii la mansakewo kaŋ, bari niŋ a ye mansakewo oppose kaafiroo le mu a ti. Ittaqullah. Ali silaŋ Ala la. Ali kana soŋ naafuloo ye ali bee ke summun bukmun umyun ali ti fahum la yarji'una. Naafuloo kana ali duŋ kuma sotobali foo to. Naafuloo kana ali duŋ faniyaa foo la. Ali la alifaayaa tambita ɲiŋ na le. I be a fo noo la ɲaadii le opposition yaa mu kaafiriyaa le? Whilst Annabilaahi Ibrahima keta opposition le ti. A ye Namuruuji bun Kan'an le oppose le. A maŋ naa daŋ wo la. Annabilaahi Muusa alayhi salatu wassalam, Ala la annabiyomoo le mu. Annabiyomoo meŋ ye a loŋ ko Ala niŋ a diyaamuta. Muusa kalamallahu ye Firawuna oppose le. Firawuna mu mansakewo le ti. Jii la wo taa de. Firawuna mu mansakewo le ti. Annabilaahi Muusa mu annabiyomoo le ti, meŋ ye Firawuna oppose le. Fo ite la misilimeyaa tambita Annabilaahi Muusa la baŋ? Bubu Daraame, ite le ye Ala loŋ ka tambi Annabilaahi Muusa la baŋ? Ite le ye ɲiŋ diinoo loŋ baŋ ka tambi Annabilaahi Muusa la? Fo ite lafita a fo la Annabilaahi Muusa meŋ ye mansakewo oppose, wo fanaŋ mu kaafiroo le ti? Ittaqullah. Ali ŋa silaŋ Ala la, naafuloo kana ali ke faniyaa foolaalu ti wayi. Ite lafita a fo la Annabilaahi Muusa wo ye mansakewo oppose, wo fanaŋ mu kaafiroo le ti. Wo si ke noo kaafiroo ti ɲaadii? Anduŋ i be meŋ fo kaŋ wo fisiriwalleyaa meŋ i ka a fo ko Ousainou mu fisiriwaloo. I ka bula Barrow meŋ nooma, wo le mu fisiriwaloo ti. Because a ye campaign-o ke le 2016, fo a ye a baŋ. Biriŋ a be a ke la waatoo meŋ na, a buka a ke noo a faŋo too la, a maŋ a ke Mamadou Barrow too la, a ka a ke UDP le too la, aniŋ Ousainou Darboe, a ye wo UDP niŋ Ousainou Darboe le fisiriwalleyaa, a ye i jamfa. It is now, i ka bula wo nooma, ite kana a loŋ, i maŋ malu, i maŋ silaŋ, i la alifaayaa be ɲaamiŋ, i ko i ka diyaamu muŋ na fisiriwalleyaa kuwo? Ɲiŋ ɲanta ite mala la wayi. Ɲiŋ ɲanta ite mala la le, Bubu Dramé. Opposition, niŋ i ye a meŋ i ka a fo teŋ. I ko opposition ɲaa mu kaafiroo le ti. I ye a loŋ Bubu Dramé, ite faŋ mu kaafiroo le ti. Ite faŋ mu kaafiroo le ti hani bii. Ite ko i bota kaafiriyaa to, bota bii le ite mu kaafiroo le ti ka tambi kunuŋ na faŋ. Bayiri i ka bula ɲiŋ mansa meŋ nooma. Constitution o, Gambia ka taama niŋ constitution o le la. Wo constitution o, wo le mu n na malalaŋ bukoo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia ka taama a la. Anduŋ president sonta wo le la, meŋ be wo kono a sonta wo le la. To hani niŋ i ko ŋa ɲiŋ kuta maa meŋ dadaa, a balanta wo la, no problem. Kotoo maa meŋ a be sondiŋ a la, wo kotoo maa meŋ a ko a sonta a la, wo kotoo maa le ye ɲiŋ luwaa ti safeeroo ke ko Gambia bankoo sanji 5 wo sanji 5 ɲanta taa la karte fayoo la. Constitution o la. Anduŋ wo karte fayoo meŋ ate sonta a la. Ɲiŋ maŋ tara jee ko president naa faŋo le, aniŋ ɲiŋ be taa karte fayoo. Ŋa a niŋ opposition o le ɲanta taa la karte fayoo. Woto niŋ president sonta wo la, wo constitution o la, opposition ɲaa meŋ be jee a sonta a la, a maŋ a ke kaafiriyaa ti. So, president sonta kuwo meŋ na, ite ka wo le bayi. Woto i ye president oppose le at that point. At that point, president ko meŋ na, yes, a sonta a la, a ɲanta ka ke. Ite ko hani, wo mu kaafiriyaa ti, woto i ye president oppose, ite faŋ mu kaafiroo le ti. Ite faŋ mu kaafiroo le ti then. Anduŋ janniŋ i ka saŋo faŋ, i be kaafiriyaa la sanji 25. Kaatu i ye Yaya Jammeh oppose, wo waatoo bee i mu kaafiroo le ti. Hani saayiŋ ite ye a miira, i be kaafiriyaa kiliŋo le. Because Barrow be constitution o meŋ bamburiŋ a kooma, wo constitution o le opposition ye a daandi n na bankoo kaŋ. Anduŋ Barrow sonta wo le la. Niŋ wo sonta meŋ na, ite ko i maŋ soŋ wo la, woto ite mu kaafiroo le ti, because i ye a oppose jee le. Feŋ loŋbalinnu. I ye a oppose jee le. Hani bii ŋa tenteŋ ka a fo komeŋ ko ka mansakewo oppose, ka president oppose, wo mu kaafiriyaa le ti. Ittaqullah, ali silaŋ Ala la. Bubu Dramé, Bubu Dramé, ali silaŋ Ala la. I la alifaayaa tambita ɲiŋ na le. I niŋ i diŋolu, i niŋ i mamariŋolu, a si ke noo faŋ mumuriŋolu be i bulu. I ka funti naŋ foɲoo kono, ka kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa ye ɲoo waali le. Because niŋ i be kaafiriyaa fo la, moo te misilimeyaa la ɲiŋ duniyaa kono meŋ si tambi noo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ala ye a tara meŋ kiila moolu kaŋ. Ala a muŋ na annabiyomoolu, bari a maŋ daŋ annabiyomoolu fanaŋ na, mansakewo le mu a ti, kiŋ ne mu a ti, ate ye ɲiŋ fuloo bee soto. Kiilaayaa mu annabiyomoo le mu a ti, anduŋ mansakewo le mu a ti. Niŋ a ye a tara ka mansakewo soosoo a la kumakaŋo la, niŋ wo leŋ kaafiriyaa ti, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam be a fo la a la saayiboolu doolu ye jee le, ite mu kaafiroo le ti wo joint. Bayiri keloo sotota jee le nuŋ. Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ye a la pulaanoolu dadaa, a ko m be loo la jaŋ ne, niŋ m bi naa keloo la, ŋa loo jaŋ, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ. A pareeta temboo meŋ na, saayiboo be jee a ko a ye, ya Rasulullah. A ko a ye ko i ye ɲiŋ pulaanoo meŋ fo, i ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo, ɲiŋ duŋ itelu la miiroo mu ɲiŋ ti fo Ala subhanahu wa taala la miiroo mu ɲiŋ ti? Rasul sallallahu alaihi wasallam ko a ye ko, hani, ɲiŋ maŋ ke Ala la miiroo ti, ɲiŋ mu nte la pulaanoo ti. So, saahiboo ɲiŋ naata a fo a ye wo to, hani, bari nte ŋa a miira n kana a ke wo ɲaama. Nte la miiraloo to, i ye ɲiŋ meŋ fo n kana wo ke de, ŋa a ke teŋ ne, ŋa taa loo jaŋ na. Niŋ n taata loo jaŋ na, i si a je m be loo la jawolu niŋ jiyo teema wolu to. Bari wo la wo pulaanoo ma, a be wo fo la temboo meŋ na, Rasul sallallahu alaihi wasallam ye pulaanoo ɲiŋ meŋ dadaa, wo le oppose kaŋ, a ye a la own pulaanoo ɲiŋ naati naŋ jee. Niŋ ɲaatonkoo oppose, niŋ Rasul mu kiŋ ne ti, a be a fo la a ye jee le ko ite mu kaafiroo le ti, i maŋ ɲaŋ na nte oppose la kaatu nte mu mansakewo le ti. Bari a naata soŋ wo la idea la, a ye a accept. Saayiŋ ite be a fo noo la ɲaadii le ko opposition yaa mu kaafiriyaa le ti? Hani bii ate Rasul sallallahu alaihi wasallam jamaanoo faŋo, moo soto le meŋ ye a loŋ ko a banta. Rasul pareeta puru ka taa ka salli a ma. A la saayibe baa meŋ keta Umar bun Khattab radiyallahu anhu. A ko a ye ko nte te salli la ɲiŋ ma ya Rasulullah. Nte bula la i nooma puru ka sali ɲiŋ na, kaatu ɲiŋ mu naafikoo le ti. A ye Rasulu soosoo jee le de, sallallahu alaihi wasallam. Anduŋ Rasulu mu annabiyomoo le ti. Ite Kuraanoo loŋ na, i ye ate sii, bari a jiita ate le kaŋ. Ite Ala loŋ na, i ye ate sii. Ite misilimeyaa kaŋ na, i ye ate sii. Bubu Dramé. Anduŋ a la saayiba baa meŋ keta Omar bun Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wo Omar, ite te misilimeyaa la, i ye Omar sii. Ite diinoo kele la, i ye Omar sii. Ite diinoo faasa la, i ye Omar sii. Omar loota a la ko Rasulu sallallahu alaihi wasallam ye ko, nte maŋ taa bula la i nooma puru ka taa sali ɲiŋ kee nooma, because ɲiŋ mu naafikoo le ti. Wo koolaa fo, a naata jii Rasulu sallallahu alaihi wasallam kaŋ, ka a yitandi a la Musa ye meŋ fo, doomu tooɲaa. Musa be wo fo la temboo meŋ na, a ye Rasulu soosoo le, a ye Rasulu oppose le. Muŋ na a te Rasulu maŋ a fo Musa, astagfirullah, Musa, muŋ na a te Rasulu maŋ a fo Omar ye wo joo dooko, Omar, ite mu kaafiroo le ti. Kaatu i maŋ ɲaŋ na nte oppose. Ka mansakewo oppose, wo mu kaafiriyaa le ti. Nte mu mansa le ti, ŋa meŋ fo i ɲanta wo le ke la. Ittaqullah, ali ŋa silaŋ Ala la. Bubu Dramé. Muŋ na a te Rasulu sallallahu alaihi wasallam maŋ a fo Omar bun Khattab ye wo joo to, ite ka wo meŋ fo, ite mu kaafiriyaa le ti. I maŋ ɲaŋ na nte soosoo la, kaatu nte le mu Ala la kiilaa ti. Nte le mu, nte mu mansakewo le fanaŋ ti. Saayiŋ ite be a fo noo la jihadi le, ka mansa soosoo, wo mu kaafiriyaa le. Fo ite lafita a fo la Omar bun Khattab ɲolu bee mu kaafiroo le. Bubu, niŋ i maŋ paree. Yoo, n baadiŋolu, n beelu ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ wolu le fota. Ŋa a moyi le fanaŋ a fota ɲaameŋ na. Bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi. Baawo alitelu waati wo waati ali be jee le, ka ali lamoyi Kibaaroo Network. Sadam Saɲaŋ, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Lookuuɲaa ye miŋ ke. Bubu, bankoo diŋolu maŋ kuu dantaŋ, i maŋ wo fahaamu jee. Hadamadiŋo ye ke keebaa ti, aniŋ ye ke hakkilimaa ti, wo le mu kuu fula le ti. Keebaayaa mu sanjoo le ti. Hakkilimaayaa mu hakkiloo le ti. I hakkiloo le be yiriwaa la. Hakkilimaayaa mu yiriwaa le ti. Miiroo la karoo la. Hakkilimaayaa mu yiriwaa le ti. Loŋo la karoo la. Saayiŋ niŋ i foota wo fuloolu la, puru i ye i faŋ bondi kumoo kono, walla i ye i faŋ bondi kuwo kono, muŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, ka taa ke kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a manankuŋo ka koleyaa baake le. Bari bituŋ ka tentiroo ke aniŋ jayiroo, minnu ye a loŋ ko wolu le ka ali lamoyi. Duniyaa fannaa muumee bee, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa la.